alustame oma pühapäevast Jumala teenistust siin Pae palvekojas Jumala Isa, Poja ja Püha Vaimu nimel. Ja me alustame seda lauldes nüüd kirikulaulu palveraamatutest laulu number 349, Jumal nägeb valitseja. Laul number 349. Kõrvad minu sõnade poole. Ma avan oma suu õpetussõnadega. Ma ilmutan mõistatusi muistest ajast. Mida me oleme kuulnud ja mida me teame ja mida meie vanemad on meile jutustanud. Seda me ei taha salata nende laste eest. Me jutustame tulevasele põlvele Issanda kiituse äärt tegudest, tema vägevusest ja tema imedest, mis ta on teinud. Ta asetas tunnistuse Jaakobisse ja seadis Iisraelisse seaduse, mida ta käskis meie esivanematel teatada oma lastele. Et tulevane põlv seda tunneks, lapsed, kes sündivad, et nemadki tõuseksid seda jutustama oma lastele ja et nad paneksid oma lootuse Jumala peale ega unustaks Jumala tegusid, vaid peaksid tema käske. Ega oleks nagu nende esivanemad, kangekaelne ja tõrges sugu. Sugu, kelle süda ei ole kindel ja kelle vaim ei olnud ustav Jumalale. Au olgu Isale, Pojale ja Pühale Vaimule.
nimel. Issand, olgu teie ka. Ja sinu vaimuga. Armsad kristlikud õed ja vennad, oleme tänasegi pühapäeval siia Issanda kotta kogunenud, et teda ülistada, tänada, aga temalt ühtlasi ka paluda, mida meil ihu, hinge ja vaimu poolest tarvis läheb. Jumal on püha, meie inimestena ekslikud ja patused. Eksi me patustame ka enesele märkamatult ja tahtmatultki. Tänane pühapäev, mille nimeks on usk ja usmatus, tuletab meile meelde meie olulisemaid usu aluseid. Seda, et kogu meie elu, nii maine kui vaine, kui praegune kui tulevane, olenevad viimselt meie sidemest Issandasse, mis seisneb usus, mis on otse kui labanööriks siit temani. See pühapäev aga tuletab meile meelde ka seda, et meil on ka küllap vajab ka jäämisi oma igapäevases elus selle põhimõtte rakendamises. Et kipume olema ekslikud, kõikuvad, kipume ära unustama ka selle suure usu ja usalduse, mis meil võiks ja peaks olema. Aga selle sama Issanda armust me tohime ka samas omada andeks andmist oma eksimustes. Ja seda nüüd aluseks võttes ning südamesse andes, alandugem nüüd meiegi vaimus Jumala püha ja kõike nägeva valge ette, tunnistes temale oma patud nõnda kaasa valvetades. Mina tunnistan sulle, püha Jumala, et olen mõttes sõna, teod ja tegemata järgmisega valimata teile. Mõtlen minu peale oma kaasuses ja annan meile oma kaasuses Jeesuse Kristuse pärast. Isan kalasta, Kristus kalasta, Isan kalasta. Jeesus Kristus on annud oma kirikule võtmete meelevalla, öeldes, kellele te iganes patud andeks annate, neil on need andeks antud. Ja selle Kristuse kiriku kutsutud ja seatud sulasena kuulutan ma teile Jumala armu ning mõistan teid teie patudest vabaks Jumala Isa ja Poja ja Püha Vaimu nimel. Ainsana meid vabastab uueks alguseks. Tingi meile oma lõpmatus headuses abi ja päästet, et me laksime sinu väheduses ning saaksime terveks ihu ja hinge kaudes. Seda palume Jeesuse Kristuse sinu poja meie Issandale. Ja nüüd võtkem kuulda Jumala sõna kõigepealt vanast testamendist, esimesest Moosese raamatust, 15. peatükist. Aabramile tuli nägemuses Issanda sõna, kes ütles,
Ära karda, Aabram. Minä olen sulle kilpiks. Sinu tasu on väga suur. Aga Aabram ütles, issand Jumal, mida sa mulle saad anda? Mina ju lähen ära lastetuna ja mu koja valitsejaks on Eliezer Damaskusest. Ja Aabram ütles, vaata, mulle sa ei ole ihuvilja annud, aga näe, minu kojas sündinu saabu täljaks. Vaata, temale tuli issanda sõna, kes ütles, tema ei ole sinu pärija, vaid see, kes tuleb välja su ihust, on su pärija. Ja ta viis tema õue ning ütles, vaata nüüd taeva poole ja loe tähti, kui sa suudab neid lugeda. Ja ta ütles temale, nõnda saab olema sinu sugu. Ja ta uskus issandat ning see arvati tema õiguseks. See on Jumala sõna. Tänu olgu Jumalale. Ja uuest testamendist me võtame kuulda siia juurde Jumala sõna Apostel Pauluse kirjast roomlastele 4. Peatükist. Salmidest 16-25. Pärijaks saamine on usust, et see oleks armust ja tõotus jääks kindlaks kogu soole, mitte ainult sellele, kes on seadusest, vaid ka sellele, kes on Abrahami usust, kes on meie kõikide isa. Nõnda nagu on kirjutatud. Ma olen su pannud paljude rahvaste isaks. Jumala ees, keda ta on uskunud, kes teeb elavaks surnud, ja kutsub olematuid nagu olevaid. Abraham uskus, kui lootus näis lootusetu, et ta saab paljude rahvaste isaks. Selle ütluse järgi, nõnda peab olema sinu sugu. Ta ei jäänud usus nõdraks, pannes tähele oma elatanud ligi 100-aastast ihu ja Saara surnud lapsekoda. Ta ei kahelnud Jumala tõotuses uskmatuna, vaid sai vägevaks usus, ülistades Jumalat ja olles täiesti veendunud, et Jumal on vägev ka täitma seda, mida ta on tõotanud. Seepärast see arvestatigi talle õiguseks. Aga et see arvestati talle õiguseks, ei ole kirjutatud üksnes tema pärast, vaid ka meie pärast, kellele see samuti arvestatakse. Sest me usume temasse, kes äratas surnust üles meie issanda Jeesuse, kes loovutati meie üleastumiste pärast ja äratati üles meie õigeks saamise pärast. See on Jumala sõna. Tänu olgu Jumala. Ja nüüd võtkem kuulda tänase pühapäeva evangeeliumi. Evangeeliumiks on meile antud evangeeliumist Markuse järgi teisest peatükist salmid 1-12, milles Jeesus tervendab halvatu. Kui Jeesus tuli mõni päev hiljem taas Kapernauma, saadi kuulda, et on kodus ja paljud tulid kokku, nii et isegi ukse ees ei olnud enam ruumi. Ja Jeesus kõneles neile Jumala sõna. Ja 4 meest tuli tema juurde kandes halvatud. Ja kui nad rahva hulga tõttu ei saanud teda tuua Jeesuse lähedale, võtsid nad katuse sealt kohalt lahti, kus ta oli, ja teinud augu, lassid alla kanderaami, millel halvatu lamas. Ja nende usku nähes ütles Jeesus halvatule, poeg, sinu patud on sulle andeks antud. Aga seal olid mõned kirjatundjad istumas, kes mõtlesid oma südames, mida see räägib nõnda. Ta teotab Jumalat, kes muu võib patte andeks anda kui Jumal üksi. Aga Jeesus tundis kohe oma vaimus ära, et nood nõnda mõtlevad iseeneses. Ja ta ütles neile, miks te seda kõik arutate oma südames? Kumb on kergem? Kas öelda halvatule, sinu patud on andeks antud, või öelda talle, tõuse püsti, võtta oma kanderaam ja kõnni. Aga ette teaksite, et inimese pojal on meeleval patte andeks anda maa peal. Ta ütles halvatule, sinule ma ütlen, tõuse püsti, võtta oma kanderaam ja mine koju.
ja kohe tõusis too püsti, võttis oma kanderaami ja läks välja kõigi silma all. Nii et kõik hämmastusid ja ülistasid Jumalat, öeldes, sellist asja pole me elu ilmaski näinud. Aamen. See on püha evangeelium. Laulame nüüd järgmisena laulu number 274, Jeesus sa ainuke. Laulu number 274. Jeesus sa зависит от нас. Так назвала сегодняшняя проповедь. А и правда, что? Знаете, мы, лютеране, очень любим повторять, что в деле спасения от нас не зависит ничего. Мы всего лишь принимающая сторона, омраченная греховностью плоти. И что бы мы ни предпринимали, это не поможет нам приблизиться к Богу. Oleme ainult vastuvõttev pool, keda meie liha patutus tumestab. Ja mida me ka ei teeks, see ei aita meil Jumalale lähemale jõuda. Таково школьное богословие лютеранства, мол, только по вере, не по делам. Selline on nii nimetatud luteruse kooli teoloogia, nagu öeldud, ainult usu kaudu. Но я заметил одну странную штуку. Чем чаще мы повторяем эту сакраментальную фразу, тем более безответственными христианами мы становимся. Kuid ma märkasin kummalist asja, mida sagedamini me seda sakramendi lauset kordame, seda vastutuse tundutetumaks kristlaseks me muutame. Ну, в самом деле, зачем напрягаться, если от меня ничего не зависит? No, tegelikult. Milleks vaeva näha, kui minust ei sõltu midagi? Бог сам разберется с моими проблемами, это его работа. Jumal ise tegeleb minu probleemidega, see on ju tema töö. Такова христианская инфантильность, и она поражает многих, когда мы устаем от активности и энтузиазма веры.
selline kristlik infantilism tapab paljusid, kui oleme väsinud usuentusiasmist. Это как с любовью в семейной жизни. Сначала мы дарим подарки и цветы, стараемся поразить воображение любимой разными подвигами и свершениями, а лишь через 15 мы лежим уже на диване и воспринимаем любимую как часть интерьера между тем же диваном и телевизором. Все on nagu armastusega pereelus. Algul kingime kingitusi ja lili. Püüame oma armastatule muljet avaldada erinevate tegude ja saavutustega. Ning 15 aasta pärast lebame juba diivanil ja tajume armastatud interjööri osana. Midagi nagu diivan ja telet. Это называется деградация, и она способна поражать нас как в семейной, так и в духовной жизни. Seda nimetatakse деградационикс. Ja see võib meid mõjutada nii perekonnas kui ka vaimses elus. Как в отношении той, кого мы готовы были ждать на свидании под 2 часа на морозе, так и в отношении того, кто сейчас ждет нас теперь здесь, порой тщетно, в святых дарах по воскресеньям. Nagu selle naise suhtes, keda olime valmis 2 tundi külmas ootama, nii ka Jumala suhtes, kes ootab meid mõnikord asjata, pühapäeviti armulauda vastu võtta. Зачем напрягаться, если от нас ничего не зависит? Milleks üldse pingutada, kui meist mitte midagi ei sõltu? Этот риторический вопрос стал лозунгом нашего времени. Sellest риторилисest küsimusest on saanud meie ajust лозунг. Мы не дарим цветы любимым, потому что зачем? Me ei kingi oma lähedastele lili, sest milleks? И в церковь мы приходим по инерции, ведь мы же уже крещены, спасены, прописаны на небесах. Ja me tuleme kirikusse inertsist, sest oleme juba ristitud, päästetud ja päevas registreeritud. Ах, да, причастие. А я, армалаут. Ну, это как со свиданием после 10 лет семейной жизни. Иногда можно, раз он так настаивает. Kui see on nagu romantiline kohting abikaasaga, pärast 10 aastat pereelu. Mõnikord võib minna, kui ta ikkagi nõuab. Так, те, кто перестают напрягаться, деградируют. Nii need, kes lakkavad pingutamast, деградируют. По отдельности, семьями, страной мы начинаем опускаться. Индивидуальselt, peredena, riigina me hakkame alla käima. Слегка прихорашиваясь только для того, что приносит нам доход. Ent mukkides veidi ainult selleks, mis meile kasu toob. Ну, то есть в застиранных трусах и бигуди на работу мы стараемся не ходить. Ну, see tähendab, et püüame ikka mitte minna tööle kulunud aluspükste ja lokirullidega. Когда-то Дитрих Бонхёфер писал о совершеннолетии церкви, о ее взрослении и росте ее ответственности. Дитрих Бонхёфер kirjutas kunagi kiriku täiskasvanuks saamisest, tema küpsemisest ja vastutuse kasvust. Бедный наивный богослов. Vaene naivne teoloog. Ни ноутбуки, ни айфоны не помогут тем, кто не хочет взрослеть. Сюля арвутит ega айфоны ei aita neid, kes ei taha täiskasvanuks saada. Кто ищет оправдание своему бездействиями, цитатами из Лютера, а супернавороченный ноутбук использует для просмотра сериала. Kes otsivad oma tegevusetusele vabandusi Лютери цитатидega ja kasutavad moodsalt sülle arvutit ainult teile saadete vaatamiseks. Как и айфон, взятый в кредит для селфи в Инстаграм. Nagu ka laenuga ostetud iPhone Instagrami selfide tegemiseks. И вот сегодня Бог задает нам вопрос. Ja nii esitab Jumal meile täna küsimuse. Что сделали вы, спрашивает он нас. Mida teie teinud olete, küsib ta meilt. Готовы ли мы к этому экзамену? Kas me oleme selleks eksamiks valmis? Или привычно начнем оправдываться, что от нас, мол, ничего не зависит? Või hakkame tavapäraselt vabandusi otsima, et meist ei sõltu midagi. А не зависит ли? Kas teist ei sõltu? Через несколько дней опять пришел Иисус в Капернаум, и слышно стало, что он в доме. Тотчас собрались многие, так что уже и у дверей не было места, и он говорил им слово. Ja kui Jeesus tuli mõni päev hiljem taas Kapernauma, saadi kuulda, et ta on kodus. Ja paljud tulid kokku. Nii, et isegi ukse ees ei olnud enam ruumi. Ja Jeesus kõneles neile Jumala sõna. В те давние времена прихожане набивали церковь не так, как сегодня. Tollal tunglesid kogudusse liikmed kirikusse teisiti kui praegu. Сегодня у нас в церквах полно места у дверей. Tänapäeval on kirikutes ukse ees palju vaba ruumi. Заходи, не хочу. Tule, kui tahad. Да не только у дверей, чего что.
И mitte ainult ukse ees, ausalt öeldes. Меня как проповедника утешает только одно. Я не конкурент тому проповеднику. Jutlustajana lohutab mind ainult üks asi. Ma ei ole selle peamise jutlustaja konkurent. Что, впрочем, не дает мне оснований благочестиво отказаться от написания проповедей, мол, от меня ничего не зависит. Господь, ты уже все сказал, так что ограничимся чтением Евангелия, братья и сестры. Этого достаточно. Mis aga ei anna alust vagalt keelduda sellise jutluse kirjutamisest, öeldes, et minust ei sõltu midagi. Isand on juba kõik öelnud, nii et piirduge evangeeliumi lugemisega vennad ja õed. Каждую неделю в этом зале я пытаюсь донести до тех, кто пришел, те старые слова, что связаны с нами сегодня. Püüan siin igal nädalal kohale tulnuile edastada, kuidas need vanad sõnad meiega tänapäeval seotud on. И пришли к нему с расслабленным, которого несли четверо. И не имея возможности приблизиться к нему за многолюдством, раскрыли кровлю дома, где он находился, и прокопав ее, спустили постель, на которой лежал расслабленный. Ja neli meest tuli tema juurde, kandes halvatud. Ja kui nad rahva hulga tõttu ei saanud teda tuua Jeesuse lähedale, võtsid nad katuse sealt kohalt lahti, kus ta oli. Ja teinud augu, lasksid alla kandaraami, millel halvatul omas. На эту историю я проповедую уже 26 лет, представляете? Olen seda lugu kuulutanud 26 aastat. Kas suudate ette kuulutada? 26 раз я рассказывал людям, некоторые из которых уже умерли, а некоторые только родились, про этих безымянных четверых, что не могли попасть в церковь к Иисусу, а потом разобрали потолок и опустили своего друга прямо к его ногам. 26 korda olen rääkinud inimestele, kellest mõned on juba surnud ja mõned asja sündinud. Nendest neljast inimestest, kes ei saanud kirikusse Jeesuse juurde pääseda ja seetõttu võtsid nad lae lahti ja lasid oma sõbra otse tema jalge ette. А чем этот отрывок? О чем эта история? Millesse lõik, millesse lugu räägib? Если про Банхёфер, и вы уже вполне совершеннолетний во Христе, вам не нужен мой ответ. Вы его знаете сами. Kui Банхёферил on õigus ja te olete Kristusest täiskasvanuks saanud, ei vaja te minu vastust, vaid teate vastust ise. Потому что он как раз и есть ответ на вопрос изначала из заголовка проповеди. А что зависит от нас? See ongi vastus jutluse alguses ja pealkirjas esitatud küsimusele, mis meist sõltub. No me начнем сначала, как в школе. Aga alustame algusest nagu koolis. Начнем с метода наводящих вопросов. Alustame suunavate küsimustega. Первый вопрос. Если в деле нашего спасения все зависит от Бога, то зачем эти четверо принесли своего парализованного друга к этому дому? Esimene küsimus. Meie pääste sõltub Jumalast. Miks siis need neli tõid oma halvatud sõbra siis sinna majja? Вот остальные, что там собрались, они же не потащили всех своих больных, чтобы мешать проповеди. Ülejäänud, kes sinna kogunesid, ei kandnud oma haigeid kaasas, et jutlust segada. Собрались себе сами благочестиво послушать умного человека с его умными словами. Nad kogunesid Jumala kartlikult, et kuulata tarka inimest ja tema tarku sõnu. И ответ здесь видится мне такой. В той огромной капернаумской толпе, что собралась послушать пророка из Назарета, так что даже забила проходы, было возможно всего 4 человека, что способны были его услышать. Ja vastus siin, nagu mulle tundub, on järgmine. Selles tohutus Kapernauma rahva hulgas, kes kogunes, et Nazareti prohvetit kuulama. Nii et vahe käigudes polnud isegi tühja kohta, oli võib-olla ainult 4 inimest, kes tõepoolest suusid teda kuulda. Потому что слушать и слышать – это не одно и то же. Sest kuulama ja kuulma pole üks ja sama asi. Банальности я говорю. Kas ma räägin iseenesest mõistetavaid asju? А вы подумайте, в ком из слышавших слово Иисуса, вот слово его пробудило веру настолько, что они даже крышу в доме решили разобрать, поскольку иным путем попасть не могли. Aga mõelge, kellest neist, kes Jeesust kuulsid,
äratas temasena nii palju usku, et nad otsustasid isegi maja katuse lahti võtta, sest muud moodi ei saanud nad sisse. И зачем? Ja milleks? Затем, чтобы подивиться великой мудрости и знания Писания? Kas selleks, et imestada pühekirja suurt tarkust? Отнюдь. Ei. Они усвоили кое-что такое, чего так и не могли понять многие из набившихся в дом. Его слово не просто благочестивое знание о высоком и божественном. Nad õppisid midagi, millest paljud majad tunglenutest aru ei saanud. Tema sõna ei ole ainult teadmine kõrgest ja jumalikust. Его слово способно творить то, что провозглашает, потому что он сам и есть Бог. Tema sõna on võimeline tegema seda, mida ta kuulutab, sest tema ise ongi Jumal. И именно поэтому они взяли с собой на носилках своего друга, бревном лежащего уже много лет. Seetõttu võtsid nad kanderaamil kaasa oma sõbra, kes oli pikki aastaid lamanud nagu puupalk. Именно поэтому они не отступили перед препятствиями. Чего вы тут толкаетесь, мешаете слушать учителя? Но нашли нетривиальный выход, вернее вход. Just seetõttu ei taganenud nad takistuse eest, miks te siin trügite takistades õpetajat kuulamast, vaid leidsid mitte triviaalse väljapääsu, õigemini sissepääsu. И не имея возможности приблизиться к нему за многолюдством, раскрыли кровлю дома, где он находился, и прокопав ее, спустили постель, на которой лежал расслабленный. Ja kui nad rahvahulga tõttu ei saanud teda tuua Jeesuse lähedale, võtsid nad katusse sealt kohalt lahti, kus ta oli, ja teinud augu. Lasksid alla kanderaami, mille halvat lamas. Иисус, видя веру их, говорит расслабленному: «Чадо, прощаются тебе грехи твои». Ja nende usku nähes ütles Jeesus halvatule: «Poeg, sinu patud on sulle andeks antud». Как часто 26 лет подряд я обращал внимание слушающих на этот стих, ибо он ключевой здесь. 26 aastat järjest olen kuulajate tähelepanu sellele salmile juhtinud, sest see on siin peamine, venna teoria. И обращаю сейчас, и буду обращать дальше. Ja ma pööran tähelepanu nüüd ja ka edaspidi. Видите эту замочную скважину у себя над головой? Kas te näete seda võtmeauku oma pea kohal? Смотритесь внимательно в этот разобранный потолок и вновь прочитайте стих слово за словом. Vaadake tähelepanelikult seda dementeeritud lage ja lugege see saal sõna-sõnalt uuesti läbi. Иисус, видя веру их, говорит расслабленному: «Чадо, прощаются тебе грехи твои». Jeesus, nähes nende usku, ütleb halvatule: «Poeg, su patud on sulle andeks antud». Что зависит от нас в деле нашего спасения? Mis sõltub meist päästmise küsimuses? Этим вопросом задались мы в начале проповеди. Esitasime selle küsimuse jutluse alguses. Вот и ответ. Ничего. И все. Siin ongi vastus. Mitte midagi. Ja samas kõik. От нас ничего не зависит, что мы могли бы своими делами или заслугами взять и спасти себя от греха и смерти. Miski ei sõltu meist, et saaksime end oma tegude ja teenede abil päästa patust ja surmast. Подобно паралитику, мы лежим на наших носилках обреченности и смертности, не в силах пошевелить пальцем, чтобы хоть что-то изменить, и смотрим на небеса. Nagu halvatud. Lebame me oma hukatuse ja surelikkuse kanderaamid, suutmata sõrmegi tista, et midagi muuta, ja vaatame taevasse. Nii, давно молчат. Aga taevas on pika aega vait olnud. И наши молитвы даже, кажется, отскакивают от них. Ja meie palved paistavad isegi taevast tagasi põrkuvad. Никто оттуда не спускается к нам, ни Бог, ни ангелы его. А мы сами, коль бы мы не старались уговаривать себя, засыпаем и просыпаемся все на той же недвижной постели. Meie juurde ei tule sealt keegi, ei Jumal ega tema inglid. Ja meie ise, ükskõik, kui palju me ka ei pingutaks, jääme magama ja ärkame samas liikumatuses poodis. Что зависит от нас? Mis sõltub meist? Mitte midagi. Это с одной стороны. See on ühelt poolt. А с другой стороны мы эти безымянные четверо, друзья паралитика. Aga teiselt poolt oleme halvatu neli nimetud sõbra. Мы не можем его исцелить, но мы знаем того, кто может. Me ei saa teda terveks ravida,
kuid me teame, kes saab. Мы верим, что его слово способно вернуть нашему другу жизнь, дать ему то, чего он был лишен всю свою жизнь. Me usume, et tema sõna on võimeline tagastama meie sõbrale elu, andma talle selle, millest ta on kogu elu ilma jäänud. Нужно только взять его носилки в руки и отнести туда, где слово его живое действие. Peame lihtsalt tema kanderaami võtma ja viima sinna, kus sõna on elav ja toimiv. И если путь туда закрывают широкие плечи ближних, не беда, мы, друзья, найдем путь. Ja kui tee sinna on takistanud naabrite laiad õlad, pole viga, meie sõbrad leiame tee. Мы прокопаем крышу, стены, мы разрушим весь дом. Лишь бы только опустить нашего друга к его ногам. Me võtame lahti katuse, seinad, hävitame kogu maja, selleks, et lasta oma sõber tema jalge ette. Так что зависит от нас в деле спасения? Mis siis ikkagi meist sõltub päästmise küsimuses? Ничего, если речь идет о нас самих. Mitte midagi, kui me räägime endast. Кроме барона Мюнхгаузена, никто из болота себя еще не вытащил, взявшись за чудо. Peale Baron Münchhauseni oli keegi end veel juustest kinni hoidest rabast välja tõmmanud. И в то же время, если речь идет о спасении нашего ближнего, все зависит от нас. Ja samal ajal, mis puudutab ligimese päästmist, sõltub kõik meist endist. От того, что мы скажем ему об Иисусе, дав надежду. Sellest, mida me talle loodust andest Jeesusest räägime. Что мы ему поведаем о кресте, сообщив веру. Sellest, mida me usku edastades räägime talle ristist. И в конце концов, куда мы его понесем на себе, явив Христовую любовь, ставшую нашей. Ja lõpuks sõltub see sellest, kuhu me teda kanname, paljastades Kristuse armustuse, mis on meie omaks saanud. Не абстрактную любовь к Богу, а конкретную любовь с руками стертыми в кровь от носилок и разбирания крыши. Mitte abstraktse armustuse julame Jumala vastu, vaid konkreetse armustuse, mille pärast käed on verised kanderaami kandmisest ja katuse lõhkumisest. Иисус, видя веру их, говорит расслабленно. Ja nende usku nähes, ütles Jeesus halvatule. Только так работает спасение, когда кто-то берет на себя наши носилки и несет нас ко Христу. See on ainus viis, kuidas pääste toimib, on see, kui keegi võtab meie kanderaami enda kanda ja kannab meid Kristuse juurde. Спасает он, но разбираем крыши мы. Тема päästab, aga meie võtame katuse lahti. Не для себя, но для ближних. Mitte enda pärast, vaid oma ligimese pärast. Как когда-то кто-то это сделал для нас. Nagu kunagi keegi tegi seda meie pärast. Поддержав нас в час отчаяния. Toetades meid meie meeleheite tunnil. Помолившись за нас. Palvetades meie eest. Отдав нам последнюю рубашку. Andes meile oma viimast särki. Взяв в руки наши носилки. Võttes meie kanderaami enda kanda. Помните прочитанную сегодня историю Авраама, опустившего в уныние голову? Kas mäletate täna loetud lugu Abrahamist, kes langetas meeleheites pead? Господь поднял его лицо к звездам и обещал, что число детей будет его таким, как этот сияющий небосвод. Issand tõstis Abrahami näo tähtede poole ja lubas, et tema järglaste arv saab sama suureks, kui see säärab öötaevas. И Авраам поверил Богу. Ja Abraham uskus Jumalat. Как пишет апостол Павел. Nagu kirjutab Paulus. Он сверх веры поверил с надеждой, через что сделался отцом многих народов, как сказано, так многочисленно будет семя твое. И он прибыл тверд в вере, воздав славу Богу. И будучи вполне уверен, что он силен исполнить обещанное. Поэтому и вменилось ему праведность. Abraham uskus, kui lootus näis lootusetu, et ta saab paljud rahvast isaks, selle ütluse järgi, minda peab olema sinu sugu. Ta ei jäänud usus nõdraks, pannes tähele oma elatanud liigi 100 aasta tihul ja Sara surnud lapsekoda. Ta ei kahelnud Jumalat teotuses uskumatuna, vaid sai vägevaks usus ülistades Jumalat. Ja oles täiesti veendunud, et Jumal on vägev, ka täitma seda, mida ta on teotanud, seepärast see arvestatigi talle õiguseks. Авраам стал отцом всех верующих, отцом всем нам, и отныне мы семья
где мы все зависим друг от друга, а значит, носим носилки друг друга, восполняя нашей верой немощи других. Авраам стал кõigi usklike isaks, meie kõigi isaks, ja nüüdsest oleme me perekond, kus me kõik sõltume üksteisest, mis tähendab, et kanname üksteise kandaraami, täiendades oma usuga teiste nõrkusi. А впрочем, не в отношении к нему одному написано, что вменилось ему, но в отношении и к нам. Вменится и нам, верующим в того, кто воскресил из мертвых Иисуса Христа, Господа нашего, который предан за грехи наши и воскрес для оправдания нашего. Aga et see arvestati tale õiguseks, ei ole kirjutatud üksnes tema pärast, vaid ka meie pärast, kellele me see samuti arvestatakse. Sest me usume temasse, kes äratas surnust ülest meie isanda Jeesuse, kes loovutati meie üleastumiste pärast ja äratati üles meie õigeks saamise pärast. Поэтому, друзья мои, не успокаивайте себя мыслью, что в этом мире мы ничего не можем. See tõttu, mu sõbrad, ärge lõhutage end mõttega, et me ei saa siin maailmas midagi teha. Бог доверил нам очень важную миссию. Jumal on usaldanud meile väga olulise missiooni. Быть здесь его руками, несущими носилки. Olla selles maailmas tema käteks, mis kannavad kandaraami. Его ногами, идущими к нуждающимся. Tema jalgadeks, mis lähevad abivajajate poole. Его устами, сообщающими его слово. Tema suus, mis edastab tema sõna. Его глазами, видящими боль. Tema silmadeks, mis näevad valu. Его совестью, реагирующей на несправедливость. Tema südametunnistuseks, mis reageerib üle kohtule. О себе он оставил всего лишь наше спасение, нашу вечность и наше прощение. Ta jätis endale ainult meie päästmisse, meie igaviku ja meie andestuse. Amen. Amen. Oleme nüüd kirjutanud palveraamatust laulu number 240. Meil Kristus on aluseks seatud. Laulu 240. Meil Kristus on aluseks seatud. Субтитры создавал DimaTorzok.
tõusta ja tunnistada peale seda vähemalt minu jaoks ka rahvustavat jutlust oma usku ja teha seda kindla ja rõõmsa südamega, sest meil on selline Jumal, kellesse uskumine on elu muutav. Mina usun Jumalasse, kõige määrisse isasse, taeva ja maaluljasse ja Jeesusesse Kristusesse, tema ainsasse pojasse, meie Isandasse, kes on saadud pühast vaimust, ilma ja kulnud ringi maajas, kannatanud kontsius kaadusaali, risti löödud, surnud ja maha maetud. Olla läinud surma valda, kolmandal päeval üles tõusnud surnis, üles läinud taeva, istub Jumala oma kõige läheksi isa paremal käe. See on tema tuleb kogud mõisma, elavate ja surnute üle. Mina usun pühasse vaimusse, ühti pühade kristliku kirikut, pühade osadust, patude andeks andmist, ihmuleks tõusmist ja igaväes elu. Aamen. Meie Issanda Jeesuse Kristuse arm, Jumala armastus ja püha vaimu osadus olgu meie kõikidega. Me palvetame, loen palve kõigepealt, või palvetan eesti keeles ja seejärel tuleb palve vene keeles. Jumal, sina julgustad meid ja kutsud oma teenistusse. Me täname sind, et sa annad meile kiriku tööks mitmesuguseid armuande ja ülesandeid. Õpeta meid nägema üksteises sinu riigi kaastöölisi ja Kristuse ihu liikmeid. Kasvata meid oma sõnaga, julgusta meid oma püha vaimuga. Juhi oma rahvas läbi heade ja raskete aegade usu ühtsusse, rahusse ja ellusu riigis. Seda palume Kristuse meie Issanda läbi. Господи, ты даешь нам смелость и призываешь нас к службе. Мы благодарим тебя. Ты даешь нам различные для дары для того, чтобы служить церкви и различные задачи. Научи нас видеть в каждом из нас соработников твоего царства и членов церкви во Христе. Благослови нас своими словами и сделай нас смелыми в своем Святом Духе. Веди свой народ через все сложные времена к единой вере, к миру и к жизни в твоем царстве. Мы просим это во Христе, через Бога нашего Иисуса Христа. Армас Когудус, дорогой приход. Kristus on koguduse üles ehitamiseks seadnud mitmesugused ametid. Иисус создал различные служения для членов своего прихода. Раскона vikaar õpetaja peab nii nagu iga preester jutlustama Jumala sõna, pühitsema sakramente, õpetama ning korraldama hingehoiu ja hoolekandetööd, laste ja noorse tööd, hoolitsema missioni ülesande täitmise eest. Учитель викарий в пробстве, так же, как и другой священник, должен преподавать Слово Божье, освящать дары, учить, проводить душеспасительные беседы, работу по диаконическую работу. Работать с молодежью и детьми, а также заботиться о том, чтобы выполнялась миссионерская работа. Павелиле peaks lisama, et tee sporditööd ka. В отношении Павла мы можем добавить, что он занимается и спортивной работой с молодыми людьми. Нет, paneme sellega tema kohustuseks. Так что мы делаем это вашим
Tema kogus on praostkonna hingekarjasena koostööd teiste vaimulikega ja töötegijatega jälgida, et see kõik, mida ta teeb, toimuks Jumala tahte ja hea korra kohaselt. Его обязанность состоит в том, чтобы с остальными духовниками пробства следить за тем, чтобы все проходило, вся работа проходила согласно желанию Бога и согласно добрым обычаям. Но мы его не контролируем все время, это не так, но это должен быть. Täna seame Paave Zajakini Tallinna praostkonna vikaarõpetajaks. Selleks me oleme täna siin. Сегодня мы собрались здесь в том числе для того, чтобы назначить Павла Заякина на должность викария Таллинского пробства. Selleks me oleme siin täna erakordselt Eesti ja Vene kogukonnas koos. Именно поэтому сейчас здесь необычно для нас присутствует. Sellepärast läheb see teenistus hirmus pikaks. Поэтому служба длиннее. Kordage ära, iga kord see nii ei ole. Уж потерпите, не каждый раз такая длинная служба будет. Павел Заякин on korra kohaselt kinnitatud oma ametisse ja sellepärast kuulgem nüüd sellekohast konsistoriumi otsust. Павел Заякин уже утвержден на должность согласно распорядку, и мы должны сейчас выслушать решение консисториума. Это короткое. Eesti evangeelse luterliku kiriku konsistooriumi otsus number 102, 30. augustist 2022. Tallinna praostkonna teenimine. LK kiriku seadustiku paragraf 86 lõike 2 ja praost Jaan Tamsalu ettepaneku alusel eel konsistoorium otsustab määrata Paavel Zajakin Tallinna praostkonna vikaar õpetajaks alates 1. septembrist 2022. Alla kirjutanud peapiiskop Urmas Viilma, kantsler Andrus Mõttus. Решением консистория Эстонской Евангелической Лютеранской Церкви от 31 августа Павел Заякин назначается викарием Таллинского пробства с 1 сентября 2022 года за подписью архиепископа Kantsler. Lühike kõne minu poolt. Pühakirja koguja ütleb, et igal asjal on määratud aeg ja aeg on igal asjale päikese all. Святое Писание говорит, что для каждой вещи предназначено свое время. И время для каждой вещи, для каждого события под солнцем. Muide, meie lõunanaabrid lätlased on väga targad. Кстати, наши южные соседи латыши очень умные. Nad nimetavad kogu maailma pastauleks, see tähendab päikesealune. Они называют весь мир пасаулом, это значит подсолнечным. Me ju elamegi päikesealuses igal silmapilgul ja ka siis, kui me sellest ise aru ei saa, oleme me Jumala armastuse hõlmas. Мы на самом деле и живем под солнцем, и даже тогда, когда мы этого не понимаем с первого взгляда, мы находимся в окружении любви Бога. Üks vahemärkus veel, et me ei pea selleks vaatama pilte Ukraina sõjast, et aru saada, et meie siin päikesealuses elame. Замечание. Нам даже не нужно смотреть фотографии с войны, которая происходит в Украине, чтобы понять, что мы здесь находимся под солнцем. Ühes väga tuntus ja ilusas Eesti laulus laulis ka Venemaal ja Soomes tuntud Georg Ots, et igas hetkes peitub head ja halba. Seal, kus lõpeb, seal ka algab tee. В одной очень известной и красивой эстонской песне, известной в том числе в России и в Финляндии, певец Георг Коц, эстонский, пел о том, что в каждом моменте скрывается и хорошее, и плохое. И там, где что-то заканчивается, там начинается дорога. Head sõnad. Хорошие слова. Ilus mõte. Хорошая мысль. Lootusrikas mõte.
Pavel, kui sinu ja su kalli abikaasa jaoks lõppes tee Venemaal, algas su tee siin. Pavel, когда для тебя и для твоей супруги закончился путь в России, начался твой путь здесь, в Эстонии? Ma teadsin, aga peale su jutust olen kindel, et see on meie jaoks õnnistus. Я знал, но после этой проповеди я еще раз убедился, что для нас это благословение. Usun, et see on ja saab olema õnnistus veel väga paljude inimeste jaoks. Eriti nende jaoks, kelle jaoks on tee kusagil mujal, nende armsal kodumaal mingiks ajaks lõppenud. Я верю, что это также станет благословением еще для многих людей, особенно для тех, для которых их дорога в их стране на какое-то время закончилась. Küll Jumal teab, kuidas oma tööd muutuste tuules edasi viia. Бог, конечно, знает, как продолжать свою работу, когда меняется ветер. Aga meie võtame sind ja su abikaasad kui Jumala ilusat kingitust. Võtame rõõmuga vastu ja oleme teie eest väga tänulikud. Мы здесь принимаем тебя и твою супругу как прекрасный Божий подарок. И мы очень за него благодарны. Armas Enn, tunnista nüüd avalikult Jumala ja tema koguduse ees. Kas sa tahad pidada Tallinna praostkonna vikaarõpetaja ametid õigesti ja ustavalt Jumala sõna ja meie kiriku kohaselt? Дорогой брат, пожалуйста, публично перед приходом и Богом скажи, хочешь ли ты служить как викарий таллинского пробства? Выполнять свою работу правильно и в согласии со Словом Божьим и порядком нашей церкви. Да, поможет мне Бог. Я айлан коменд Jumal. Kas sa tahad elada nii, et oled eeskujuks Jumala rahvale ja kõigile neile, keda sa teenid? Хочешь ли жить ты жить таким образом, чтобы быть примером для Божьего народа и для всех тех, кому ты служишь? Meie kiriku ja kiriku korra kohaselt seame nüüd sind, Pavel Zajokini, Eesti Evangeelse Luterliku kiriku, Tallinna praostkonna vikaarõpetaja ametisse. Согласно порядку нашей церкви, здесь и сейчас мы назначаем Павла Заякина на должность викария таллинского пробства Эстонской Евангелической Лютеранской церкви. Jumala Isa ja Poja ja Püha Vaimu nimel tõuseme ka. Julge meiega kuus põldes. Pavel Zajokin, õnnistagu sind kolmane Jumal, Isa, Poeg ja Püha Vaim. Aidaku sul teenida Kristuse kirikut Tallinna praostkonna vikaarõpetajana. Pavel, Paulus on öelnud, eks teie teate Jumala tempel olete ja et Jumala vaim teie sees elab. Aamen. Paulus on öelnud, võitle head usu võitlust, hakka kinni igavesest elust. Selleks oled kutsutud ja annud pead tunnistust paljude tunnistajate ees. Et Jeesus Kristus on öelnud, ole mu lammaste karjane, toida mu lambaid, sööda mu allekesi. Armas kogudus, kui armsad kokku tulnud, Pavel Zajokin on seotud Tallinna praostkonna vikaarõpetaja ametisse. Suur osa tema tööpõllus saab olema ka siin Lasnamäel. Sellepärast palume teid. Võtke ta vastu kui Kristuse sulane. Kantke teda palve kätel ja olge igati toeks tema töös. Pavel Zajokin on nazначен на должности викария
сталинского пропства. Большая часть его работы будет проходить здесь, в Ластномяе. Пожалуйста, примите его как раба Божьего. Помолитесь за него и будьте ему опорой в его работе. Head orkestrit, vahel jääb siirvel hetkeks seisma, mõtlen mõned sõnad veel lisaks. On inimesi, kes tulevad ja enne kui nad ühegi liigutuse tegema hakkavad, küsivad, mis ma selle eest saan. Бывают люди, которые приходят и до того, как пошевелить хотя бы пальцем, они спрашивают, что я за это получу. Neid inimesi on aeg-ajalt ka kirikus. Eesti люди иногда бывают. On inimesi, kes tulevad ja hakkavad tegema. No есть люди, которые приходят и начинают действовать. Sest nende südames põleb midagi ja nad ei saa ilma tegemiseta. Потому что в их сердце что-то горит, и они не могут оставаться без дела. Paavel ja tema abikaasa on sellised inimesed. Paavel ja su pruuga, именно такие люди. Sellepärast ma ütlesin. Igas hetkes peitub head ja halba. See, mis oli kellegi jaoks halb, nende jaoks halb ja need, nende jaoks, kelle juurest nad tulema pidid, halb, on meie jaoks hea. Olge kallid, hoidke seda head. Именно поэтому я сказал, что в каждой ситуации есть и хорошее, и плохое. И то, что было плохим, возможно, для Павла, его супруги и для тех, от кого им пришлось ехать, стало хорошим для нас. Поэтому давайте сохраним это хорошее. Ja ma saan aru, miks Margus Sardis ei jätnud mind rahule, kirjutas mulle öösel ja päeval kirju ja ütles, kuidas me nüüd teeme nii, et me sellele mehele palga leiame. Paneme kolme peale kokku, teeme midagi. Ja ma nägin, millised aruanded tulid selle mehe käest ilma, et ta oleks midagi veel. Nii olda palgas kokku leppinud. Aitäh, Paavel. Aitäh sinu, kallis kaasa. Ma ei taha kuidagi paluda, et Ukraina sõda jätkuks. Aga ma tahan paluda, et see aeg, mille te siin olete, oleks täpselt nii pikk, nagu on Jumala tahte kohane, et te suudaksite siin teha midagi, mida meie siin teha suuta ei osanud. И когда, поэтому, когда мне начали приходить письма и звонки от Маргуса с просьбой как это сделать таким образом, чтобы Павлу можно было назначить на должность и платить ему зарплату, я сейчас понимаю, почему Маргус был так настойчив. Когда мне стали приходить отчеты о работе Павла, я сразу понял, что мы действительно должны сделать все возможное, чтобы этот человек работал с нами. И я ни в коем случае не хочу... Не желаю, чтобы война в Украине продолжилась, но я надеюсь, что Павел и его супруга останутся с нами так долго, как это будет угодно Богу, и помогут сделать то, с чем мы сами не смогли справиться пока что. Ma ei saa aru, kus te sellise tõlgi leid nad oled. Mis mõttes? Nii hea. Heas mõttes. Siin olen lõpetanud Jumala teemistus jätkub. Vabandust, logisime. Laulame nüüd palve lauluks. Laulud nüüd 326. Laulud nüüd 326. O vaga Jumal, kes... Meile on ka, et on püsi.
me ülendame nüüd oma südameid kiriku palveks. Püha Jumal, armas Issand ja taevane Isa. Täname sinu suure armu eest, mis meid igal päeval on ümbritsenud. Aga ise äranis oma pääste eest, mille oled valmistanud meile oma poja Jeesuse Kristuse läkitamise läbi meile päästjaks ja õnnist tegijaks. Et sa oled tema läbi ka äratanud usku ja usaldust sinu armu ja sinu päässe. Et me tohime selles usus elada. Ja et kord võime selle läbi saada sinu lastena, sinu tõotuse pärijateks, sinu taevases kuningriigis. Sind, Jumal, kiidame. Sind, Jumal, kiidame. Sind, Issand, tänane. Tänan, Issand, ka sind selle sõna eest, mille kaudu toime oma usku kinnitada, sealt õpetust võtta. Täna, mis on ka sakramentide eest, mille oled seadnud meile usu kinnituseks ja julustuseks. Palun, mis on, et sinu kirik kogu maailmas võiks jääda sellele pühale alusele, mis põhineb meie Issanda Jeesuse Kristuse ulatustöö. Palume selleks õnnistust ka meie kodusele evangeelsele luterlikule kirikule, tema juhtidele, peapiiskopile, kirikuvalitsusele, koguduste vaimulikele, kõigile töövaldkondade juhtidele, aga igale üksikule kristlasele. Aita meil kõigil omal kohal olla usus ja anda head tunnistust sinu armust nii sõnas kui teos. Tänan, Issand, et sa kutsud oma kirikule ka uusi töötegijaid. Täname ka Pavel ees, kelle oled, usun, meie palvete peale siia Lasnamäele läkitanud. Ja palume talle õnnistust selles töös. Täna mis on ka oma sõpruskoguduste ees Soomes, Joodjärvil, Olaris, Vesilahtis. Ja kõigi nende antud abi eest, mille nad meie tööd on toetanud. Ja ka kõige nende eespalvete eest, mis on meie tööd kannud. Aida meil Issand kõigil ka näha ja kogeda sinu tõotuse reaalsust, et kes annab, selle antakse. Antakse rohkem, kui ise ollakse välja kannud. Õnnista nende koguduste tööd, nende töötegijaid, et see võiks olla sinule meelepärane ja võiks kanda ka hea vilja ning pakkuda rahulolu tegijatele. Palume sinu armu hoolda ka, mis on meie maa ja rahva ja tema juhid, presidendi, riigikogu, valitsuse, kõikide kohalike omavalitsuste ja linnaosade juhid. Et need otsused, mis on vastu võtavad meie kõigi nimel, võisid olla kantud meie ühistest, ka huvidest ja vajadustest ja edendaks meie keskel rahu, hoolivust, armastust. Kuule meid, armas Issand Jumal. Kuule meid, armas Issand Jumal. Palun, Issand, sind ka rahu saabumise eest Ukrainas. Aita palun sellel sõjal võimalikult kiiresti ka lõppeda.
seniks, kui see ka kestma peab, aita Ukraina riigil tema rahval püsima jääda, vastu pidada ja saavutada oma püsiv iseseisvus ja ka territoriaalne terviklikkus. Palun Issand ka Venemaa ja rahva eest, et nemadki otsiksid seda, mis läheb tarvis rahuks ja lõpetaksid selle sõjategevuse seal. Palume ka, et see maa võiks saada ka endale tõeliselt vajalikud õiged inimesed ette otsa, et sellegi riigil võiks olla püsiv võli ja heaolu. Palun sinu kätte Issand meie koduse elu, et kõik, mis seal toimub, nelja seina vahel, võiks samuti tunnistada sinu armus meis ja meie läbi, et me võiksime olla ka oma lastele ja lähedastele heaks eeskujuks ja kinnituseks. Õnnista kristliku kasvatus ja õpetus nii kodudes, koolides, pühapäeva koolides kui leeritundides. Õnnista nii kuulutajad kui neid, kes neid kuulavad. Anna, et meie maal võiks olla uus usklik, sind tundev järelkasv. Et meie maal võiks olla see läbi lootust ja edasi keskmis. Täna meis on ka selle eest, et meil on toidus, meil on töö, meil läbi seda teenida. Aita kõiski selleski näha sinu ande, sellest tänu anda, ning kui on rohkem kui endal vaja ja hädalisi, siis ava meie silmad ka nägemaks nende häda ja neid toetamaks, abistamaks sel moel, kuidas võime. Ava Issand ka meie silmad kõikide inimeste hädade suhtes ja ka seal, kus me ise ei suuda ega oska aidata, aita meil nad vähemalt kanda eestpalves sinu kõige väärlistesse ja kõikile ulatavatesse kätesse, et see inimlik häda võiks saada igaviku hoolavaks õnnistuseks. Aita meil kõigi lihtsalt taibata seda, et meil rahutab sinust alati üksnes palve kauks. Aita meid, armas Issand Jumal. Aga viimselt on Issand. Palume, et sa mõtleksid kõigi nende peale, kes on äsja lahkunud või kellele alanud nädal jääb nende maisel teekonna viimaseks. Palume oma hea sõbra Andrese eest, kellele te enda ette kutsunud, kes on meid eespalvetes nii koguduse kui isiklikult kannud, pannud head tunnistust oma positiivsuse ja armastava hoiakuga. Palun ta nüüd sinu armu kätesse looduses, et sina kingid talle nüüd igavese rahu ja rõõmu enese juures. Aga aita meil, kes me veel oma teed peame käima, samamoodi püsida ustavalt sinu sõnas ja oma tegudes sinu armastust kandes. Et viimas ka meie, kui sa meid kutsud, võiksime kord pälvid igavesed eluasemed sinu taevasis kuningriigis, kus tohime siis kõigi sinust lahkunud omaste lähedaste sõpradega taas kohtuda, nendega ka igavesti seal kokku jääda, ning sind austada ja kiita, kes sa elad ja valitsed, kõrgeks kiidetud igavesti. Jeesus Krist, kohtule Kristus.
kirikuks valmistades kirikulaulu palveraamatutes 223. laulu esimese salmi Minu süda rõõmustele. Kõigis paigus täname sind, püha Issand, kõige väärine Isa, igavene Jumal, Jeesuse Kristuse, meie Issanda läbi, kelle pärast sina meie peale armu heidad, meie patud meile andeks annad ning igavest õndsust tõotad. Selle pärast ülistame koos inglite ja kõigi pühade hulgaga sinu nime ja laulame sinule kiituse laulu. Kõik, mis elab hea meelega. Me palume sind, halastaja isa, õnnista seda püha söömaaega kõigile, kes siin sinu lauas koos on, leivast söövad ja karikast joovad, ning nendes sinu poja, ihu ja verd, tema tõotust mööda vastu võtavad. Meie Issand Jeesus Kristus, see lööl, mil tema ära anti, võttis leiva, tänas, murdis, andis oma jüngritele ning ütles, võtke ja sööge, see on minu ihu, mis teie eest antakse, seda tehke minu mälestuseks. Sel samal kombel võttis temaga karika pärast õhtu sööma aega, tänas andis selle neile öeldes. Võtke ja jooge sellest teie kõik. See karikas on uus leping minu veres, mis teie eest valatakse pattude andeks andmiseks. Nii sagedasti, kui te sellest joote, tehke seda minu mälestuseks. See on usu saladus. Issand, me kuulutame sinu surma ja tunnistame sinu ülestõusmist. Kuni sa tule oma kirjutusest.
Jumal, me täname sind, et sa kingid meile Kristuses patude andeks andmise ja igavese elu. Liida püha vaimu läbi meid kõiki üheks ihuks ning aita meil sõna ja teoga austada sinu nime. Sinul olgu ülistus ja au nüüd ja igavesti. Ja me palvetame ühes koos meie Issanda ja õnnistegija Jeesuse Kristuse enese õpetatud sõnadega. Meie Isa, kes sa oled taevas, mühistetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas nõnda ka maa peal. Meie igapäevas teiga anna meie tänapäeva ja anna meie andeks meie õlad, nagu meie andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kujusest. Sest sinu pärast viib ja väljib ja au igavesti. Amen. Issanda rahval, kui alati teie ka. Ja sinu vaimu ka. Seda Issanda rahu soovigem ka üks teisele. Aga kuna meid täna on nii palju, siis võib vahest ainutama kõige lähematele. Leib, mida me murrame, on Kristuse ihuosadus. Nõnda oleme meiegi üks ihu, sest me kõik saame osa ühest ja samast leivast. Kristus juhalakad, kes maailma patu ära panna, panosta meie peale. See on Jumala tall, kes kannab ära maailma patu. Õndsad on need, kes on kutsutud talle söömajale. Nõnda ütleb Issand, tulge, sest kõik on juba valmis. Kuna me täna on jälle natuke rohkem, siis teeme seekord armuloo jagamisega nii, et mina ja Paabel oleme siin altar ees ja te lihtsalt tulete järjekorras see järel meie juures läbi. Olge head. Kristus juba sinust suur vantud. Tema veri ka sinust ära valatud, patud andeks andmiseks. Kristus juba sinu eest suur vantud. Tema veri ka sinust ära valatud, patud andeks andmiseks. Kristus juba sinu eest suur vantud. Tema veri ka sinust ära valatud, patud andeks andmiseks. Kristus juba ka sinu eest suur vantud. Tema veri ka sinust ära valatud, patud andeks andmiseks. Kristus juba ka sinu eest suur vantud. Tema veri ka sinust ära valatud, patud andeks andmiseks. Kristus juba ka sinu eest suur vantud. Tema veri ka sinust ära valatud, patud andeks andmiseks. Thank you.
sinustele valatud pattude andeks andmiseks. Küsin ka sinu eest, kui ma võtlen. Minu veri ka sinustele valatud pattude andeks andmiseks. Küsin ka sinu eest, kui ma võtlen. Minu veri ka sinust ära valatud pattude andeks andmiseks. Sinu veri ka sinust ära valatud pattude andeks andmiseks. Kristus Jeesus ka sinu eest surma antud. Tema veri ka sinust ära valatud pattude andeks andmiseks. Kristus Jeesus ka sinu eest surma antud. Tema veri ka sinust ära valatud pattude andeks andmiseks. Isanda Jeesuse Kristuse ihu ja veri, ka teie surma antud ja ära valatud pattude andeks andmiseks. Me hoidku teid ja kinnitagu teid õiges usus igaveseks eluks. Isand Jeesus Kristus ütleb, õndsad on need, kes on puhtad südamelt, sest nemad saavad Jumalat näha. See isanda sõna saadku teid ja kinnitagu teid teie elu tasasel tee rajal. Minge oma isanda rahus ja teenige teda rõõmuga. Amen. Amen. Tänagi Issanda, sest tema on hea, halleluja. Ja tema elus Kristab igavesti, halleluja. Halvetagem kõige väline Jumal, sinu sõna on tõeline valgus, mis valgustab iga inimest, ning sinu poja aju ja veri on tõeline toit ja jook, mis annab elu. Ravi meie südame pimedus, et me mõistame, mis on sinu ees õige, ja juhi meid oma altari sakramendi väel tõelisele armastusele. Seda palume Jeesuse Kristuse meie Issandale. Issane, tunnistagu sind ja hoid
issand lask oma pae paista su peale ja olgu sulle armuline. Issand tõstku oma pale sinu üle ja antku sulle oma rahu. Ja me laulame veel lõpulauluks laulu number 361 on õige vaid tee. Laulu number 361. Sellega meie jumalateenistus siin lõppenud, aga meil on hea võimalus jääda veel osadustikku tohvi teelauda peale teenistust kõige asjaosalistega. Mul on hea meel, meil on liitunud ka Lasnamäe linnaosa panem. Me võime tagasi hoidlikult saada veel, et soovime meie sekka tulla siis. Et. Aga rahu Jumal olgu meie kõhiga õnnistagu meie koduteed meie uud nädalat.